Halo guys, buka apa tuh guys? Guys, sekarang aku mau unboxing ini guys. Aku tadi ke Jupiter ini guys. Mamaku ada beli ini guys. Ini wajib kalian beli ya guys. Ini aku ada ini wajib untuk penyebar kulit ya guys. Wajib banget dibeli ya guys. Terus dibuka. Terus ada Sensodyne ini guys. Ini kalian juga pernah beli kan untuk apa gigi kalian tidak apa guys. Terus ada sabun ini guys. Sabun ini guys. Guys, kenapa dibuka-buka? Orang dewasa ini. Kenapa dibuka-buka guys? Terus ya sabun Iko. Ini dibuka-buka. Jangan guys. Terus ada ini guys. Sabun ini. Sabun Liveboy ada 4 di sini ya, guys. Tuh. Rasa jeruk. Terus Bau ada jeruk. gosok gigi ini, gosok gigi. Ini gosok gigi. Ada 3 ya guys, ada warna ungu, biru, Jangan guys. pink ya guys. Jangan dibuka guys. Cocok untuk keluarga ya guys, nih. Terus ada ini guys. Minyak zaitun guys. Ini untuk muka, untuk semua tubuh ya guys. Terima kasih guys. Guys, sudah subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis.